Nyob zoo rau peb cov nkauj tub ntxhais thiab cov niam cov txiv tag nrho txhua leej txhua tus na. Hnub no yog peb lub tshav pob nyob rau tias peb teb chaws Nyab Laj uas ntawm peb lub zos xwb na. Peb teb chaws no ces nws pov muaj pob txawv txawv no, ib lub zos no 40 ntau yim 10 ntau yim ces nws pov ib qho no mas peb npaum no tus xwb na peb cov hluas nkauj na yom. Ces coj peb mus xam phaj ob peb tug saib, peb coj peb mus xam phaj cov muab tshaj plaws peb zos thiab cov hnav Hmoob no xwb na, cov hnav Yiv ces peb tsis xam phaj no yom. Ces nrog kuv los na, pais. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob tsi na yom? Nyob zoo, kuv lub npe hu Nkauj Baab, xeem Hmoob Yaj. Li ntawd xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Xyoo no kuv muaj 15 xyoo. 15 xyoo yom. Es puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj. Tau muaj puas yog? Koj hais lus kom nrov zog peb lub koob ntawd thiaj hnov yom. Thov koj tus Facebook rau peb cov phooj ywg ntawd tej tus nyiam ces ho los hu koj thiab ho los nrog koj phooj ywg hauv Facebook yom. Tau, kuv tus Facebook yog Zeej Leej Nyib no. Zeej Leej Nyib. Hais lus cov tsib tag los puas paub ne? Peb cov phooj ywg no yeej yuav paub na, peb nug tus tom ntej no, tus ko xov tooj tom tus no, tus no txawm yog tus hnav daim tiab mob tshaj plaws ntawm peb lub zos no. Hu, tsav lub pob teg los. Nyob zoo tus me nyuam ntxhais, koj lub npe hu li cas thiab koj xeem Hmoob dab tsi ne? Nyob zoo, kuv Nkauj Naib xeem Yaj. Nkauj Naib xeem Yaj yom. Hnub no nej tuaj pov pob no puas lom zem? Lom zem na. Ub, tab sis tu siab ntau nej lub zos no hluas nkauj tsawg kawg yom. Es koj puas tseem kawm ntawv ne? Tsis kawm lawm puas yog? Puas tau muaj tus hlub los yog hluas nraug tej ntawd? Tsis tau puas yog? Yog li ntawd puas kam peb nrhiav hluas nraug rau nej? Yog li thov koj tus Facebook tej yom. Kuv tus Facebook nws yog tias Daim Ntawv Hlub no. Daim Ntawv Hlub no, nco ntsoov na, Daim Ntawv Hlub no na, peb mus xam phaj lwm tus na. Nyob zoo na yog, hnub no ces kuv, ntawm no kuv yuav tuaj mus nrog ob tug me nyuam tub no tham na, ob tug no, ob tug me nyuam tub zoo nraug no hais lus na, yog tias saib nej leej twg nyiam no ces kuv mam nug nws tus Face los yog tus npawb rau nej hu na yom. Ces nyob zoo tus kwv. Es xav paub koj lub npe thiab koj lub xeem yog li cas yom? Kuv npe Tub. Tub, xeem dab tsi? Xeem Yaj. Xeem Yaj los? Cas koj twb tsis paub kuv ua ntej. Li ntawd, koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo yom. Li ntawd tam sim no koj puas tseem kawm ntawv lawm? Twb kam kawm yom. Tuaj ua si ntawm no puas lom zem thiab? Hnub no lom zem kawg, tau ntsib koj tus tij laug na. Li ntawd yom. Ces tuaj ntawm no puas tau nrhiav tau tus hlub tuaj? Tab tom yuav nrhiav. Tab tom yuav nrhiav xwb puas yog? Li ntawd na ces thov koj tus Facebook yom, tus Facebook yom. Ces thov koj qhia rau ntawm peb zaj video no ces saib leej twg yog tias cov phooj ywg leej twg nyiam no ces nws ho tau ua phooj ywg nrog koj na. Ces koj tus Facebook saib koj hais saib li cas na. Ua Tub Sauv Tsaib na. Tub Sauv Tsaib no puas yog? Nws sau ntawv cov tsib na, yog tias nej leej twg xav no ces ho sau ntawv rau kuv los yog ntawm tus, los yog li cas ntawd ces kuv mam sau rau saum zaj video los tau na. Ces ua tsaug na. Ces nug tus tom ub tom no zog na. Ces nyob zoo tus kwv. Ces thov nug koj lub npe thiab koj lub xeem yom. Kuv lub npe hu Tub Lis. Tub xeem Hmoob Lis yom. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoo. 15 xyoo yom. Nej cov tseem hluas hluas xwb na. Ib pab zoo zoo nraug ntxiag. Tuaj ua si ntawm no puas lom zem thiab kwv? Lom zem kawg vim tias hnub no hnub thawj kuv tuaj. Li ntawd yom. Thiab hnub no nws kuj yog lub xaus tsiab peb caug ntawm peb cov Hmoob ntawm no na yom. Ces tam sim no koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kawm mas. Kawm yom. Es puas tau kuv nug tog twg? Tau muaj tus hlub. Tam sim no koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj, tab tom tuaj nrhiav na. Tsis tau muaj na yom, tab tom nrhiav xwb na. Yog nej leej twg nyiam no ces sau ntawv tsuas rau na, ib pliag kuv nug tus Facebook kiag rau nej na. Koj tus Facebook li cas yom? Kuv tsis nce Facebook. Koj tsis nce Facebook puas yog? Yog li ntawd ces khuv xim na, yog tias nej leej twg xav pom no ces hu kuv tau na, kuv mam coj mus saib los tau. Leej twg yog tsis paub kuv lub Facebook ces nce kuv rau kuv lub YouTube na. YouTube li cas? Tub Hluas Hav Kuam no. Tub Hluas Hav Kuam yom. Li ntawd na, nws muaj ib tug YouTube thiab ces ces yog nej leej twg xav pom no ces nce na, ces ua tsaug na tus kwv. Li ntawd na. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas na? Koj yog, koj xeem Hmoob tsi? Xeem Lis yom. Thov nug koj, tuaj no puas lom zem thiab? Lom zem tshaj li yom. Puas tau muaj tus hlub los yog hluas nraug tej ntawd ne? Tsis tau muaj yom. Ub, yog li kuj lam tham peb teb yom. Tso dag xwb, puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm yom. Nej kawm lab dab tsi? Hais Nyab Laj na thiaj paub na. Lab muaj yom. Zoo siab tau paub koj na. Koj tus Facebook hu li cas ne? Tsis mus hab yom. Tab sis tu siab kawg nkaus na, yog nws tsis mus Facebook yom cia rau kuv xwb na, nej tsis yuav na. Ces ua tsaug koj na. Nyob zoo tus me nyuam hluas nkauj. Hnub no kuv tuaj txog ntawm no yom, ces xav paub neb ob tug muam seb ob lub npe li cas na, ces thov nug tus no ua ntej na. Ces xav paub koj lub npe thiab koj lub xeem yog li cas yom? Kuv hu ua Ntsuab xeem Vaj na. Xeem Vaj. Tsis txhob dag na. Li ntawd yom, ces xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 20 xyoo lawm. 20 xyoo lawm. Ntawd yom, ces koj nyob rau qhov twg tuaj rau ntawm no ne yom? Kuv los, kuv nyob rau Haj Kuam. Ntawd twb Haj Kuam ne. Tam sim no koj tseem kawm ntawv lawm? Puas tau muaj tus hlub na yom? Tsis tau muaj. Yog li ntawd ces kuv tseg ib tug rau koj na. Los tsis li ntawd tham kuv los tau. Yog tias saib nej leej twg cov phooj ywg leej twg nyiam no ces kuv nug nws tus Face rau nej na, ces nej mloog zoo zoo na, saib nws sau li cas na yom. Ces thov tus Face na, saib koj tus Face sau li cas yom. Maiv Seeb no lawm. Sau ntawv cov tsib xwb yom. Li ntawd na, peb yog Hmoob Nyab Laj ces lawv sau ntawv cov tsib ntau ces yog tias nej leej twg pom tsis tshua paub no ces sau ntawv qhia rau wb ces wb mam sau rau nej los tau na, yog tias nej nyiam tiag tiag na. Tab sis cov zoo nkauj no tej zaum kuv tsuas xav faib nej thiab. Li ntawd xwb yom, ces ua tsaug na. Thov nug tus tom ub zog tom no ces koj hu li cas yom thiab xeem dab tsi? Hmoob xeem Yaj yom. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo yom. Tam sim no puas tseem kawm ntawv? Kawm lawm. Kawm txog xyoo dab tsi lawm? 11 yom. Kawm, peb Hmoob Nyab Laj ces lawv tias lớp 11 no na, nws kawm qib 11 no na. Ces koj los ze zog li yom. Li pom. Tam sim no koj puas tau muaj tus hlub? Kuj yuav muaj thiab los na. Tej zaum muaj zog los tsis paub na, tab sis nej nug na, yog tias nej leej twg nyiam na ces thiab, tab sis kuv nug ntau zog lawm kuv tsis nco qab yuav nug li cas thiab los. Koj tuaj si ntawm no puas lom zem thiab? Tsis nco qab lawm yom, ces nug seb koj nyob qhov twg tuaj ua si rau ntawm no na. Hov Kuam thiab yom, ces zoo siab paub koj na, ces thov koj tus Facebook yom. Dav Seb no na, lawv tias koj tau ntsia lawm, nws sau yog txhais los hais li ntawd na, tab sis sau ntawv cov tsib thiab, ces khuv xim zog tias yog tias nej leej twg tsis paub no ces sau ntawv rau wb mam qhia nej los tau na, sau ntawv rau kuv los yog nej tsis paub ua cas sau rau nws yom, kuv xav li ntawd tab sis nej twb tsis tau paub na yom, ces nej sau kuv kuj mam qhia nws na, ces zoo siab na, zoo siab paub koj na, ces ua tsaug ntau ntau na. Li ntawd na. Tub, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo mas tij laug. Koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu ua Meej no. Meej na? Ua zoo nkaus kuv mloog koj lub tswv li koj xwb ne. Qhia cuav thiab xwb. Nej xav paub tseeb tuaj nug kom nws maj meej no na, nws qhia cuav thiab na. Puas tau muaj hluas nkauj? Hluas nkauj ces kuj muaj thiab. Hluas nkauj muaj thiab yom? Puas tau muaj tus hlub? Tus hlub ces tsis tau muaj heev thiab, tiam sis kuj muaj lawm thiab. Tsis tau muaj thiab tab sis kuj muaj thiab. Ob, no yog teb li no yuav cas paub na yom? Nyob li ces nej kuj mus xav seb yuav yog li cas xwb mas. Li ntawd thiab, puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm lawm. Tsis kawm lawm. Koj kawm tas dab tsi koj tso tseg lawm? Kuv kawm tas qib cuaj los. Qib cuaj xwb. Tam sim no koj muaj tsawg xyoo ne? Kuv muaj 17 xyoo los. 17 xyoo yom? Yog li koj hlob kuv ob xyoos xwb. Tij, koj npe cas? Yaj Kub los mas. Puas yog tus Yaj Kub nrov nrov saum YouTube na? Yaj Kub ces yog tus no los mas. Tsis yog tus nrov nrov tab sis yog tus niag tas loj tsawv ib na. Yog tus ua sib ua npog tooj puas yog? Yog, tau ua npog tooj dua ib zaug ne. Tus ua sib hnav khaub riam sib mus tig tooj ceg tsab puas yog? Tsis yog. Tus koj mas tsis tau los Nyab Laj na. Tej nyob Noom Nplog tiag. Zoo siab tau paub koj na. Nug koj tus niag Facebook ne. Kuv tus Facebook hu ua li cas ne yom? Tus koj niag nkhaus dhau yom, twb tsis nco ne. Tsis nco hab ces. Ua tab sis hais kom tseeb tseeb na. Muab los hu li cas ne? Lub Facebook hu ua Hoàng Thượng Thuế na. Hoàng Thượng Thuế no no. Nws hu tias Huab Tais Tswv Lwj no no. Nej tus xav paub ces tuaj noog tau na yom. Nej tsis paub ces sau ntawv rau kuv xwb. Nej comment rau hauv qab hauv ces kuv mam li muab kiag rau nej xwb na. Tab sis nws muaj hluas nkauj thiab tsis tau muaj thiab no, nyaj tseem xav tham hluas nkauj ntxiv na. Li na yom. Ces zoo siab tau paub koj na, ສະບາຍດີ. 你好嗎? 你好嗎? 我很好。 不好不好啊。 不好不好啊。Yog, hnub no kuv tuaj txog ntawm no ces kuv los thaij ib co me nyuam hluas nkauj ntawm no na. Tshuav tus me nyuam ntxhais tom no. Na yog, no yog tus kwv uas nrog kuv tuaj na, tam sim no nws cia li hluas nkauj tsis tuaj los yog li cas ne, cas nug koj ib pliag. Tuaj, tuaj. Sawv, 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 sawv. Nyob zoo na. Koj hu li cas? Nej yuav nug lub npe tseeb los nej nug lub npe cuav? Hais tias yog nug mas yuav lub npe tseeb xwb na. Lub npe tseeb, lub npe tseeb no ces kuv hu Maiv, kuv nyob Thaib Nkuab ntag na. Koj yug li cas? Kuv Xyooj Zaj na. Xyooj Zaj no txhais tau tias yog Xyooj Zaj yog 2000 yom? 2000 na. Li kuv hlob koj ib xyoos yom. Koj kuv nug xwb, hnub no cia li koj ntsoov los cas hluas nkauj tsis tuaj? Hnub no tsis paub tus hluas nkauj ne, kuv tsis muaj tus hluas nkauj tuaj ces ntsoov tshaj plaws tiag na. Li ntawd na yog. Tam sim no ces yog li ces koj kuj mus tham peb cov hluas nkauj, tej hlub muaj coob coob heev mas na. Ib tsam txum lawv cov hluas nkauj ne. Yog txum ces koj mus saib tej tus uas nyob tib tug tom tej hlwb ces koj mus tham na, ho cov nyob tej khub mas thiaj li na. Koj hais li qee yog yom, ib me peb mus tham ua ke na. Tab sis nej puas yuav tus Facebook na? Thov tus Facebook saib. Tus Facebook, tus Facebook hu Mab Koob Twm na, ntsia muaj ntsis muaj ceem zog thiab. Mab Koob Twm na. Mab Koob Twm no los? Yog lauj. Kuv yuav los tsis tau paub na. Li ntawd ces nyob zoo koj, zoo siab paub koj lawm. Ua tsaug na, npais lawm. Koj nyob koj lub xeem li cas? Xeem Lis. Hnub no koj muaj tsawg xyoo? Kuv 14 xyoos. 14 xyoos, muaj tus hlub tej tau? Tsis tau. Tseem kawm los, tseem kawm ntawv los tsis kawm los? Tseem kawm. Kawm los qib tsi os? Qib yim. Qib yim los. Thov nug koj lub Facebook tiag, lub Facebook tiag puas tau? Tau los. Lub Facebook Xuab Nai Doo. Xuab Nai Doo no, nej sawv daws hnov no, lub Xuab Nai Doo ne yom. Hnub no muaj tus hlub tau? Tsis tau. Tsis tau. Hnub nej tuaj yos tsiab no puas lom zem hab? Lom zem. Yog tuaj nrhiav tus hlub ni puas pom me tub tej hauv tsiab tau? Tsis pom tiag. Yog tias kuv yog koj tus hlub no puas kam? Ces ua tsaug koj tus muam na.